Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai, tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng, ngwi pyaw kabu gara ai, shaning ningnan rai u ga law. Ya a jen kaw na 2024 ning, January praw 2 ya shana shiga ni hpe ngai shi taw shi a htup kaw na, tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, Sinpraw ginwang ginjaw Mai Jayang muklum kata kaw hpaw da ai, Mai Jayang Hkawlik jawng kaw jawng ma ningnan bai hkap la nga sai shiga hte, Masat Lahkawng dap ba kata hta shaning ninghpaw mungga madat hkam la hpawng galaw ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Sinpraw ginwang ginjaw Mai Jayang muklum kata kaw hpaw da ai, Mai Jayang Hkawlik jawng a 2024 ning hpaji ladaw a matu, jawng ma ni hpe January praw 8 ya shani kaw na, ning jahpan hkap la na re lam chye lu ai. Mai Jayang Hkawlik hta first year second semester, second year third year first semester jawng ma ni gaw, January 15 ya shani kaw na jawng lung laika sharin hpang sa na re majaw, January praw 8 ya shani nhpang hkrat ai sha, ning jahpan sa bang ra na re hte, lai wa sai 2023 ning, November shata kaw na tsang shi sampoi htai awng da sai ni gaw, first year second semester hku na hkap la na re lam, jawng komiti ni tsun ai kaw na chye lu ai. Mai Jayang Hkawlik jawng hpe lai wa sai 2015 ning September 25 ya shani kaw na hpaw hpang dat ai re. Ndai Hkawlik kaw gaw preparation class, Bachelor of Science in Computer, Bachelor of Science in Environmental Management, Bachelor of Arts in Development Study, Bachelor of Arts in English Study, Bachelor of Arts in Politics ginhpan ni hpe sharin ya nga ai jawng re majaw, ginra shara hku hkan na tsang shi awng sai jawng ma ni, Mai Jayang Hkawlik jawng lung na matu myit lawm ai yawng, Mai Jayang Hkawlik jawng lung na matu myit lawm ai ni yawng, 2024, January 15 ya nhpang hkrat ai sha, jawng ma mying jahpan sa bang mai sai lam na chye lu ai. Sinna ginwang ginjaw Masat Lahkawng dap ba, Wunli Gawknu kaw January praw 1 ya hkying 8 aten hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung ginjaw komiti tingnyang up a, shaning ninghpaw shakram mungga hpe, Ladu Upjum, Pawm Mungra, Sinna ginwang ginjaw pati komiti amu madu kawn hti shalai ai hte, dap shawa yawng, marai 256 sa du madat hkam la ai hte, hpawng hpe galaw la lu sai re. Awnglawt mare nawku jawng hta mung, hpung masha ni madat hkam la lu na matu, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung ginjaw komiti tingnyang up a, shaning ninghpaw shakram mungga hpe hti shalai ya ai rai nna, Sumbwi Yang ginwang, Masat 45 dap dung, Zai Wundan Gawknu kaw mung, Sumbwi Yang ginwang tingnyang up, Du Up Kumhtat Naw Gin kawn hti shalai ya ai hte, dap shawa marai 52 sa du shang lawm ai rai nna, Hukawng ginwang, Masat 14 dap dung, Wundan Gawknu kaw mung, dap shawa marai 83 sa du shang lawm ai hte, Masat 11 dap dung kata hta mung, Myitkyina ginwang up hkang du, Salang kaba Lazum Dan Awng, Dip O kawn hti shalai nna, hpawng hta sa du shang lawm madat hkam la ai dap shawa, 62 sa du shang lawm ai hte, angwi apyaw galaw la lu sai lam, shi sawk sinna shi shana dat ai. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng, ngwi pyaw kabu gara nga mu ga law.